Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bormar torfóttu zennúa niki ambassador asé Amerikar mazé, íbattú zasé reporter ókkole, media ókkole interview loi de ere zasé. Amerikar ambassador zennúa asé, ítar nozoriyatore zasé pec goijjé one rural area zennúa niki bicí bare Amerikar parliament, lamar parliamentottún zennúa niki faisala loiyé yíanor babote tar nozoriyatore zasé interview loi de ere zasé, tar nozoriyatore zasé pec goijjé mediar munturiya. Etolla Rohingyarore zennúa niki Bormar military ókkole zulum saton goríyaré zennúa niki ehón genocide óiyaré elan gorér Amerikar parliamentottún. Yían dháñ gorí zasé, bekkún zasé vote di féille, ér bútore ezzone no de diriya. Etolla bóli Amerikar parliamentottú zennúa niki ehón Bormalla bóli ekkán faisala loiyé. Yían zasé ki bóle ór, Bormaye zasé ehón kucíc gorédde ki, ehón zasé Bangladecór mazé manúic loi giyé goi. Íinoré zasé añára zasé sál hará gorí aró honó mani feñs teñs no lagí aró duniyair muúntu mani kúlum kúla gorí aró añára zasé mamala íinoré zasé hál gorír. Endilla zasé, zendilla United Nation loi zasé, añára zasé zendilla ettefak goijjí, endilla wada mozin ham gorí zai. Etolla bóli, íinolla bóli, zennúa niki ehón zasé Amerikar lamar nisor parliamentottú zennúa niki faisala, zennúa niki goijjé ítara. Yían zasé Bormalla ekkán nuksaniyot foóñiccé de, mani ítarattú íinor babote zasé mani malumat nái de endilla mikká ekkán sidda házar Bormar kucícor uore zasé faní cíkka diyé endilla hoddiriya. Tó zodi hoó foredde óile, ehón Bormar hókumote de pablike kucíc gorédde Bormare torki goríbolla, ítara zasé beca beci kucíc gorér hókumote de pablike miliyaró. Yíanor mazé zasé Bormar zasé ehón kucíc gorédde októr mazé endilla ekkán faisala nelai de, yían zasé añí mone gorídde ki pablik ókkol Bormar mazé beca beci ferecani goríbo, beca beci ferecani goríbo de yían añí zasé biccác gorí endilla buzir en hoór. Ehón zasé ítara zennúa niki diyán giyar uore zasé, diyán corotor uore zennúa niki ítara faisala goijjé parliamente. Óde óde añára zasé Borma zennúa asé, óde óde añára zendilla niki age zendillar mazé así, endillar mazé añára mani moujud, siriya mani añára endillar mazé así. Añára zendilla hoóilam, zendilla wada goijjí, endillar mazé así. Etolla bóli añára zennúa niki Bormaye zennúa faisala loi tiyari, e faisala honó bodolibálla nái. Etolla Arkanor mosola zennúa asé, Arkanor mazé zetará niki zulum saton goijjé hoór ítarare zasé, mani endilla zodi tákedde óile, zulum saton goijjé de íinor zodi tuáñrattú sobut document tákedde óile, añáráre dibálla, zetará niki zulum saton goijjé íinor mani report añáráre dibálla, añáráre zasé mani thaim goró na tuáñra, mani añáráre zanaibálla hoiyé, añára zasé zetará niki zulum goijjé íinor action loibálla ari Bormaye. Ere bútore zetará niki Arkanor mazé zulum saton goijjé de íinolla hoóde añára hoóde commission uggúa banaiyí. Etolla bóli íinor mazé zetará niki sóiyir uore zimmadari adai goijjé, mani zetará niki zulum saton goijjé hoór íin zodi document di faredde óile añára zasé aiyé yú goijjum eriya. Ítara punishment diyum en hoddiriya. Íin zasé añára bekkún hoiya yar agottú loiti. Zennúa niki reporter dizonore añára golai féilli, íin zasé investigative journalism hoiyar honó, journalistor honó investigation zennúa asé íbale honó golai de no kanuni baloi. Añára ere Myanmar Naingor mazé zennúa niki cóuwa ubide asé, íba loi zasé añára golai de, íin añára barbar zasé duniyare hoór, duniyaye buzibálla no sar en hoddiri. Zasé zennúa niki Amerikar parliamentottú zennúa niki faisala loiyé, yían zasé faisala, ítarar faisala yían. Etolla bóli añára honó parliament loi honó contact gorí aró honó taallukat asé de no, añára zasé Amerikar hókumot loi zasé Borma hókumot loi endilla taallukat asé de, yían añára zasé hoiyé. Etolla bóli yían honó Amerikaye zasé zennúa niki foreign policy asé, mani baár decólla tará zennúa niki policy goijjé, policy gorí aró zendilla faisala nelai endilla ofisottú honó neille de no, yían ekkán parliamentor ekkán faisala yían hoór. Etolla bóli ehón ítara faisalare zasé hókumote mani yían zasé ítara zasé saibó, yían zasé añí biccác gorí de ki ódode ítara zennúa faisala loiyé yían zasé ódode Amerikar hókumote zasé yíanor study goríbo en hoddiriya. Etolla bóli yían zasé zendilla niki Amerikaye ki goríbo hoódde yían, Amerikaye ki hál goríbo de yían, Amerikaye hondilla mottor mumikká ki gorí zaibo hoódde yían, Amerikar hókumotor part yían zasé añí, yían zasé añí hoói no faijjum en hoiyaré zasé hotá yían hoiyé. Ambassador hoódde ki ziín niki Rohingya mani ziín niki refugee ókkol asé eriya, refugee ókkole zetará niki Bangladec giyé goi ítara golaibálla bóli añára zasé ham íinor mazé honó cúfa sára, cók sára, cúfa sára añára ham gorí dahái duniyare. Añára hámica zasé cáiccá dille zasé, cáda dille zasé, rahám korom loi ham íin gorír. zendilla niki dini dece zendilla ettefak goijjí, héndilla zasé fura zimmadari sáte zasé añára adai zimma fura mani fura mukammal báfe zasé añára zimmadarire adai goríbolla bóli añára nittitti redi, jaez hoddiriya toiyar. Hétolla bóli hoódde ziín niki ítara wafes laka hoó, ítarare mote torki gorá, Rohingya ókkolor hotá hoddiriya. Ziín rifuzi asé, mote decóre torki gorá, hín de asé, hín bekkún goríbolla bóli añára kúla tamaka United Nationor agency duwale UNDP de UNHCR loi zasé añára, hín de asé, añára zasé sign goijjí. Añára zennó niki MOU sign goijjí, MOU zasé añára mukammal báfe zasé híinore mani zaiyum. Hoói añára zasé añára hámica redi rifuzi ókkolore gólaibolla. Ar zasé zendilla MOU, UNDP, UNHCR ar Bangladesh loi ziín goijjí, añára nittitti hoóidde ki añára jahez toiyar redi. Hén hoiyaré zasé añára gorír. Hénor hotá híin hoibó. Tóile añí uán hoitó no sair, añára zasé becá becí kullum kula zasé cáda dili sáte ham gorír, lekin zasé ere duniyai zasé ekkán añáráre ki nozoriya loi sát de yián zasé añí yián hoitó no sair, lekin zasé añára zasé ziín gorír híin zasé wada mozin mumikká aró gorí zaiyum, en hiyar zasé hotá yián hoibó. Hétolla bóli ehón zasé jenosaidor babute zennán hoór yián zasé, mani ítara zasé lamar parliament zennú asé, íbattú zasé, mani announce goijjé de ekkán cis, mani ítara resolution pass goijjé de riya. Ítara ekkán resolution pass goijjé de ekkán cis yián zasé, añára zodi ítara zodi matat de óile, mani parliament zodi matat de óile, añárattú ere jenosaid no hoódde yián zasé, añárattú zasé ítara címpiya goríbolla, ítara zanaibolla, buzaibolla bóli añára kucíc gorí zaiyum, lekin ítara añára dawot de óile eriya. Ani hotá yián hoiyó. Yad asé, onora buzón niya, ítara ziín gorér. 25 August baade, 25 August baade ítara Rohingya ókkolólla ham gorédde becá becí yián hoór. Becá becír mazé ítara hoódde ki añára UNDP, UNHCR, Bangladesh loi ettefak goríya zendilla gorá foré endilla goijjúm en hoór. Onora yá báfi só, ítara ziín niki 25 August baade loiti añára Rohingya koum loi ziín gorér, híin bóli becá becí cáda dilladde, bicí kúla, dil kúla gorí aró rahám korom gorí aró añára híin gorídde yián hoór. Onora yá báfi faro né, ítara rahám korom hoddúr deikkó né, ítara rahám goródde hondilla zulúm só. Ítara zulúm goillé hondilla gorí fán lage Bormaye. Bormaye hoódde añára zulúm no gorí, añáráre ziín goijjé rahám goijjé hoddúa. Ítara rahám zodi hondilla hoódde óile añára zulúm keén ói fán lager. Ítara zodi zulúm goródde óile hondilla gorí fán lage, ítara rahám goijjé de eddúr goijjé de yá, jenosaid goijjé de. Bormaye rahám gorí aró ki goijjé de, Rohingyar uore jenosaid goijjé de. Buijjó niya? Étolla bóli hoóidde mor bái ain. Bormaye hoódde ki, añára zennó niki fáisala loi, íbar mazé añára tíyai táikkum de. Ére mumikká zaibar nái, fisé aibaró nái. Añára zennó niki fáisala loi, ín bodolibar nái yián hoódde. Foila cúrut bodolibar nái ki hoitó saádde, Rohingya hoódde yián añára no gosíyum, nam yián. Dui nombóror mazé góli becór mazé embassy kar lowa foribó. Tin nombóror mazé zasé ítarattú zennáttu gólaibo yiántu zasé lafo consequence zennó niki uçain bainné zasé kemor mazé táka foribó. Buzí faijjó niya? Ín hoódde yá. Ínor mozin ítara goríbo hoódde. Ín zasé becá becí kullum kula dil sáf gorí yáre gorér yián hoór. Yá onora buzó na. Étolla hoóidde Amerikaye zodi jenosaid zodi elan goródde óile, Amerikattú ekkán foroz boni zaibó de ki dec yiánor mazé zasé ítarattú zasé manúic inore protection donire safe zone hoó, hoó de cis yián eriya. Yián zasé ítarattú foroz ói zaibó, yátolla bóli inolla bóli time lor. Lekin zasé hát zuri óiye yián hoitó sailé onora bekkúne hoi faro hotá iín. Étolla bóli hoóidde mor bái ain. Añáráttu zasé ehón Rohingya ide asé becá becí ham faibó. Arkanor mazé zodi inkilab no uiththó bóle Rohingya durot furai zaitó de. Endilla inkilab uçónor fore Rohingyar hotá baade honó hotá nái midiyar mazé. Rohingyar baade UN or mazé Rohingyar edún boithók, Rohingyar mamela loi zedún boithók boiyé edún boithók, yar age no boiyé. Arkanor inkilab uçónor zoriya hár ekkán midiya, hár ekkán decót parliamentor mazé Rohingyar hotá be Rohingyar hotá. Yar eto bosór, eto din, yar eto age ziín niki añára jenosaid goijjí, ín dase endilla cóor macakel no, endilla dase resolution pass no goré. Añárálla hoto boithók Security Council, UN Assembly r mazé, oinno oinno decót, parliament ot, UK hoó, Canada hoó, omuk hoó, somuk hoó, zedún za asé eriya. Ére bekkún Rohingya bade honó ham nái. Sára duniyai endilla bizi óigiyoi de Rohingya be Rohingyar hotá. Ére Rohingyar hotá sára honó hóbor odde nái ehón. Ín házori yián hoitó sailé Arkanor mazé inkilab uiththé, étolla bóli duniyai de asé, ki bóli hoó, duniyar mazé bekkúne de ham faigiyoi de. Lekin eén ham di félaiyé de duniyaire bazi ókkol tuáñra goró goiya, eén hoi. Yián ekkán añárar uore Allar rahámot. Bec issán, zeén niki onorá añárar koumor ham gorér hoór, etodin itará subject no fa ham goríballa ariya. Ya bekkúne Allah dile ham faibó. Zar zar boitate ze ham gorí farer, folana bái de asé State Department ot zar bóle, folana bái bóle folana Parliament ot zar, folana bái de asé folana giyar mazé zar, meeting ot zar, kessú zar, OIC zar, kessú Turkey zar, macállah bekkúne ham faibó. Étolla hoiddé, étolla añárattú hámaka añára báiyain de niki diplomacy gorér, ítara bekkúne ham faibálla bóli, Arkanor zobinor mazé ham zenne asé, yíanoré ojutor mazé laga foribó. Añára báiyain de bekkúne fózate ham fa fán, hamó sole fán, bekkúne zate mehénnot gorí fare fán koumolla. Uán zodi ódde óile yían óibo de. Étolla bóli yar age Arkanor zobinor mazé inkilab no de, étolla bóli yar age añára báiyain zedún niki ehón activist ókkol asé, social giyar mazé koumor ham zedún gorér, yá ítara edún no fa subject ham goríbolla bóli. Gelle bicíbbare zennó niki ítara Rohingyar babote zennó niki faisala nama loiyé parliament ottún. Ére bútore de asé zennó niki Bormar fokké Rohingyar kélaf zennó niki bót diyé, ibá óilde de asé Arizonat de asé Republican ot de asé uggúa MP riya. Te óile bicí buzóiya niya, zedún niki MP de asé Rohingyalla bót diyé, ítara de hom buzóiya ba. Te zone bicí buzér, ite bóle gelle bosórot mani óde Rohingyar kélaf mani bót diyé zennó niki fact finding commission banaibar cótiriya. Yíanoré bóle ite kélaf, buzí faijjó niya? Ite hoódde, ite zennó niki spokesperson zennó asé, ite hoódde ki, zeni report ódde zin eri di féla foribó. Yían yára de asé, yíanoré de asé, ite ki gorér? Yíanoré support gorér ite. Tarfore de asé, zennó niki Amerikaye de asé, ehón parliament or mazé zennó niki draft nelaiyé, genocide hoi aró. Ite hoódde Rohingyar uore zulum goijjé de yíano sóiyi. Ó report ot zin zonoré dóijje de yíano golot, ínoré eri don sa. Rohingyar uore genocide goijjé hoi aró zennó niki ítara giya goijjé, yían giya. Kiyólla hoitó sailé, ehón de asé mamela yían zodi genocide ekrar gorónor fore, mamela yían de asé ICC r mazé hábole zaibói. Étolla bóli ICC r mazé mamela yían de asé hábole zaibói, étolla bóli Amerika hoóde dec yían de asé foila cúrur mazé ICC r mazé nái. Étolla íte hoitó saádde ki, yíanolla bóli ICC no táile de asé oinno uggúa CC banaibó diriya. Zoniya noóle RCC banaibó, Rohingya Criminal Court hoi banaibó, zendilla niki Bosniyalla uggúa aleda uggúa court banail itará riya. Hañsari banail riya ICC r mazé no tulé Bosniyar uggúa. Bosniya ki ze sab koumor na ki koum íbar de asé nam loi de. Óde de uggúa mani endilla hañsari kúllil. Ya óite fare, ite hoódde ki noóle ICC, noóle RCC dóro na Rohingya Criminal Court endilla mikká. Honó uggúa mani endilla uggúa noiya mikká uggúa de asé hañsari banai aró CC yían de asé endilla ói zaibói goi. Yían dahá zar. Étolla bóli ite hoódde ki mamela iín Amerikaye ekkán faisala gorí aró Amerikar uore borosa gorí tákon na yían bála no ór yían hoór. Gelle bosór de asé tin zon accíl bóle Rohingyar kélaf bótor mazé, e bosór ite zon óiye diriya. Dui zon de asé Rohingyar uzu óiye goi. Kiyólla itará honó ende faisala gorédde no ói. Itará ere de asé NGO boni zar, ende ID manúic boni zar, iín dhoóñr dhoóñr department or manúic ókkol refugee camp ot zar diriya. Tará ende normal manúic dóilla gorí aró giya ókkol collect gorér.